Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta nelihin pen ning akangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Karbi Lun Kan-Arjan along parjan dun theknei abangphu abangphi atum penanso amen mate husband wife amen ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang, lapen ke nanglitum kolobangso actor actress aphansi nangli ning chingsam-ik nailo, la comment section along tok pon-ik tha. Tangte pini video pangcheng pon-iklonang. I can fly. Bollywood lapen Assamese lamarjan along cheparjan dun thek, North East angkang along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lamarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Rajiv Kro. Alangli a-wife amen mate ahem asor amen lake Suman Teronpi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lamarjan along cheparjan dun thek anchot ta kali, Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo akehai Bijoy Lekthe, alangli a-wife amen mate ahem asor amen lake Sujita Teronpi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi Lun Kan-Arjan mate Karbi lamarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Romen Teron, alangli a-wife amen mate ahem asor amen lake Serdihun Killingpi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lamarjan along cheparjan dun theknei anchot ta kali, Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo akehai Raju Rongphar, alangli a-wife mate ahem asor amen lake Mamoni Beypi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi lamarjan mate Karbi Lun Kan-Arjan along cheparjan dun theknei abangphi Hewali Teronpi, alangli husband amen mate ahem asor amen lake akehai Plesiston Ingti. Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi Lun Kan-Arjan mate lamarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Bipul Terang, alangli a-girlfriend amen lake Rupali Timungpi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lamarjan along cheparjan dun thek la-anchot ta kali, Karbi alunjir kelun pon thek alunsepo akehai Jibon Teron, alangli a-wife mate ahem asor amen lake Rajika Rongpharpi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo lapen ke Karbi lamarjan along cheparjan dun theknei anchot ta kali, Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepi Mirmili Rongpipi, alangli a-husband amen mate ahem asor amen lake akehai Pratap Singh Rongphar. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lamarjan along cheparjan dun thek lapen ke Teron Gunda pu amen chethangplup abangphu akehai Mohendro Teron, alangli a-wife mate ahem asor amen lake Kare Rongpipi. Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lamarjan along cheparjan dun thek abangphu akehai Birsing Bey, alangli a-wife mate ahem asor amen lake Lima Teronpi. Nanglitum kadokave aphanta choningrilo, neli labangso video kabonda pon jongsi kechokche do pulote nanglitum comment section along pachini pon-ik tha lapen ke diya pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik velo. Kardom.